his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani abale anga okondeka lero la Mulungu la 13 pa chaka pano patiyankhuleni Ambuye. Mawu athu amene tikuwasinkhasinkha tsiku la lero tikumva zakuyitanidwa kwa Elisa, ndipo tikuphunzira kuti Mulungu amatiyitana kuti timutumikire, koma chauta satikakamiza ayi. Tivomere mokondwera kuyitana kwa Mulungu, titumikire Mulungu mwachikondi, tisachewukire mbuyo ayi, nthawi zonse tipite patsogolo. Mawu athu amene tikuwawerenga, mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu, 1 Mafumu chapter 19 ndime ya 16 kapitiliza ndime ya 19 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Patricia White achipani cha Servants of the Blessed Virgin Mary SBVM kuchokera ku St. Peter Clever Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera m'buku mkalata ya Paulo woyera kwa Agalatiya, Agalatiya chapter 5 ndime ya 1 zapitiliza ndime ya 13 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu achiwiri Ive Thomas kuchokera ku St. Peter Clever Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu athu amthenga wabwino alero tikuwatenga mu uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera, Luka chapter 9 ndime ya 51 mpaka ndime ya 62. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Clement Mulole kuchokera ku St. Peter Clever Parish, Mwanga, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a buku loyamba la Mafumu, 1 Mafumu mutu 19 kuyamba ndime ya 16 uzapitiliza ndime ya 19 mpaka 21. Tsiku lina chauta adauza mneneri Eliya kuti, pita kwa Elisa mwana wa Safati wa kwa Beremehola, ukazoze kuti akhale mneneri m'malo mwako. Eliya atachoka kumeneko adakapeza Elisa akulima ndi pulawo yokokedwa ndi ng'ombe. Padali magoli 12, mwini wakeyo kumayenda ndi goli losiriza. Eliya adaza kumene kudali iyeko, namuveka mwinjiro wake. Pomwepo Elisa adasiya ng'ombe zakezo, adathamangira Eliya uja, nampempha kuti, mundilole kuti ndikasazike bambo wanga ndi amayi wanga, ndipo pambuyo pake ndizakusatani. Eliya adamuyankha kuti, chabwino, pita, ndakulesa ngati? Apo Elisa adabwerera, ndipo adatenga ng'ombe zake nazipha. Kenaka adatenga magoli a ng'ombezo, nasonkhera moto kuphikira nyamayo, ndipo adayipereka kwa anthu kuti adye. Pambuyo pake adanyamuka namayenda ndi Eliya
ndi kumantumikira. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu a kalata ya Paulo woyera kwa Agalatiya. Agalatiya mutu 5 tiwerenga ndime ya 1 kudzapita ndime ya 13 kulekeza 18. Inu abale, Mulungu anakuyitanani kuti mukhale mfulu, koma chenjerani kuti ufulu wanu umenewu usapatse mpata khalidwe lokonda zoyipa. Makamaka tumikirani mwachikondi, pakuti malamulo onse a Mulungu apezeka mwachidule pa lamulo limodzi lija lakuti uzikonda anzako monga momwe umadzikondera iwe mwini. Koma ngati mulumana ndi kukadzulana, chenjerani kuti mungawonongane kotheratu. Chimene ndili kunena ndi chakuti mulole Mzimu Woyera kuti akusogolereni, ndipo simudzachita zimene khalidwe lanu lokonda zoyipa limalakalaka. Pakuti khalidwelo limalakalaka zotsutsana ndi zimene Mzimu Woyera afuna. Ndipo zimene Mzimu Woyera afuna zimatsutsana ndi zimene khalidwe lokonda zoyipalo limafuna. Ziwirizi zimadana, kotero kuti simungathe kuchita zabwino zimene mufuna kuchita. Koma ngati Mzimu Woyera akusogolerani, pamenepo sindinunso akapolo a malamulo a Mose. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka chapter 9 kuyamba ndime ya 51 kulekeza 62. Pamene masiku ankayandikira oti Yesu atengedwe kunka kumwamba, iye adatsimikiza ndithu zopita ku Yerusalemu. Motero adatuma amithenga kuti atsogole akalowe mmuzi wina wa Asamariya kukankonzera malo. Koma anthu a muzimo sadafune kumulandira chifukwa iye ankapita ku Yerusalemu. Ophunzira ake Yakobo ndi Yohane ataona zimenezi adati, Ambuye, bwanji tiyitane moto kuchokera kumwamba kuti uzawapsereze anthu amenewa? Koma Yesu adachewuka nazuzula ophunzirawo. Pambuyo pake onse pamodzi adapita ku muzi wina. Pamene iwo anali pa njira, munthu wina adawuza Yesu kuti, ndizikutsatani kulikonse kumene muzipita. Yesu adamuyankha kuti, nkhandwe zili ndi michembo yake, mbalame zili ndi zisa zake, koma mwana wa munthu alibe mpogoneka mutu pomwe. Pambuyo pake Yesu adawuza munthu wina kuti, iwe unditsate. Koma iye adati, Ambuye, mundilole ndiyambe ndakayika maliro a Atate anga. Koma Yesu adamuwuza kuti, aleke akufa azika akufa anzawo, koma iwe kalalike ufumu wa Mulungu. Munthu winanso adawuza Yesu kuti, ndidzakutsatani Ambuye, koma mundilole ndiyambe ndakasanzikana ndi anthu ku nyumba. Yesu adati, munthu amene wayambapo kulima, tsono nkuchewukiranso m'mbuyo, Mulungu alibe naye ntchito mu ufumu wake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero tikuona za chiyitanidwe, kuti Mulungu akuyitana anthu kuti antumikire. Komatu Mulungu sakuwakakamiza anthu ayi, akuwapasa ufulu oti ayankhe okha kuyitana kwake.
Izi zimene ife tawerenga poyamba m'mawu athu oyamba a tsiku la lero. Pamene Elisa akuyitanidwa ndi Eliya, Eliya adawuzidwa ndi chauta kuti apite akamuzoze Elisa kuti akhale mneneri. Ndipo Eliya atapita adavula mkanjo wake ndi kumuveka nawo Elisa. Ndipo Elisa adadziwa kuti kuvekedwa mkanjoko ndiye kuti akuyitanidwa kuti akhale mneneri. Koma adampempha mneneri Eliya kuti mundilole kaye ndikasanzike bambo wanga ndi mayi anga. Ndipo Elisa atapita akuti adakapha ng'ombe zimene amagwirisa ntchito polima. Ndipo adapanga phwando kusanzikana ndi anthu. Eliya adamuyankha kuti sinakulese ayi, pita. Apa mpamene tunena kuti chauta akutiyitana tonsefe, komatu chauta sakutikakamiza. Kuyankha kuyitana kwa Mulungu timayankha mwaufulu. Ife ansembe, a brother, sister, timayankha ndithu kuti ndi ufulu wanga ndikuvomera kuyitana kwanu Ambuye. Anthu amene tili pa banja, tsiku la ukwati wathu timafunsidwa kuti kodi mukuvomera mu mtima mwanu mwa ufulu ndithu, palibe amene akukakamizani? Ndipo ife timayankha kuti inde. Ndipo pa tsiku limene itakhala kuti yankha kuti ayi, ena atikakamiza, ukwati sungachitikeso ayi, sungadalitsidwe, silingamanga ukwati. Sonyeza kuti ufulu ndi wofunika pa zinthu zonse. Chauta satikakamiza. Elisa atayitanidwa, tikumvota nanena kuti mundilole kaye takasanzika kaye. Elisa anapita kukapanga phwando kusanzikana ndi abale yake, kuti wavomera ndithu ndi mtima wake wonse kuyitana kwa Mulungu. Ndipo kenaka akachita phwando akunyadira. Inonso inu ndi ine tiyenera kunyadira chitanidwe chathu. Ngati ne wansembe ndiyenera kunyadira kuti chauta adandiyitana. Inunso amene muli pa banja muyenera kunyadira kuti Mulungu anakuyitanani. Inu amene muli moyo wandekha umenso ndichitanidwe, muyenera kukhala anthu okondwa. Kakhala information yathu ya nsembe, pamene tili pa ulendo opita ku nsembe, amakuyang'ana ndithu. Ndipo kamaoneka kuti kukhala okondwa, amadziwa kuti Mulungu akuyitana. Wakhala si okondwa amati akapena mwina ukakamizika, ndipo pena nthawi zina umatha kupemphedwa kuti ubwerere. Choncho kukondwera ndi chinthu chimodzi chimene chiyenera kuoneka mwa munthu amene wayitanidwa, futi wamva kuyitana kwa Mulungu. Ndipo kutumikira Mulungu ndi chinthu chokoma, ndi ntchito ya ulemu. N'chifukwa chake ena kutibweretsera ifeyo chimwemwe. Tena kukhala anthu okondwera ndithu kuti chauta adatiyitana. Kondwera nalo banja, kondwera naye mwamuna wathu, kondwera naye mkazi wathu, kondwera nawo nsembe wathu. Tiyenera kukhala anthu okondwa nthawi zonse. Ndipo pamene ife tikukondwera kuti Mulungu atiyitana, zimaoneka kubwanji kuti Mulungu atiyitana? Timatumikiratu Mulungu mwachikondi. Timaonesa chikondi kwa anthu amene ife tikuwatumikira. N'chifukwa chake mawu athu achiwiri tamva Paulo akuwalangiza Akhristu ochokera ku Galatiya. Akuwalangiza kuti ayenera kumatumikirana mwachikondi. Pamene munthu wavomera ntchito yako, umayigwira ndithu modzipereka. Kuzipereka kumaonesa chikondi chimene nacho mwa Mulungu, komanso chikondi chimene iwe uli nacho mwa anthu. Akuti ayenera kukhala anthu opewa, kulimbana, kukangana-kangana, kunyozana-kunyozana. Zimene sizikuyenera kuoneka pakati pathu. Ansembe, asisteri, akhristu, pakati pathu sipayenera kukhalanso zokangana-kangana, zonyozana-nyozana, kapena kulimbana-limbana. Sibwino zipani zosiyana-siyana za mu mpingo kumapezeka kuti zikumalimbana. Mwina akhristu kunyoza unsembe, ansembe kunyoza akhristu, kuti mwina utumiki wina si wabwino. Kuona ngati kuti utumiki wathu ndofunika kwambiri, wopambana kwambiri. Sizimenera kutero. Pakati pathu pamene kukhala chikondi. Mu mpingo, kwaya ya chinyamata nthawi zina imapezeka kuti kunyoza kwaya ya amayi. Sizimenera kukhala choncho ayi. Zimayenera kuti kumathandizana, osamamana zida zoyimbira ma-keyboard. Kapena pamene kwa ina sikuchita bwino, osamakondwera kuti sikuchita bwino, ithandizeni kuti zichita bwino. Izi zimaonesatu chikondi chimene ife tili nacho pa nzathu. Chimaonesa chikondi chimene tili nacho pa utumiki wathu. Ndipo mthenga wathu wabwino Ambuye Yesu
akuti pamene amali kuyenda kupita ku Yerusalemu adauza munthu wina kuti unditsate. Munthu uja ananena kuti ayi mundilole ndipite ndikasanzikane ndi akunyumba kwanga. Munthu winanso adauza Ambuye Yesu kuti ndizakutsatani, koma mundilole ndipite ndikayambe ndayika maliro abambo anga. Ndipo munthu ameneyo Ambuye Yesu anamuwuza kuti munthu amene wayamba kulima nguchokera mbuyo chauta alibe naye ntchito. Ambuye Yesu sakuwakakamiza ayi, akuwapasa akuwasiya kuti apite. Muja ndimanena kuti Mulungu akutiyitana koma satikakamiza. Taonanso Ambuye Yesu akufuna kupita ku Yerusalemu kuzera mu mzinda wa Samariya. Asamariya awakaniza Ambuye Yesu kuti asaduse mu mzinda amenemo chifukwa anali pa ulendo wopita ku Yerusalemu. Ambuye Yesu akuvomera ndipo akunena kuti tiye tiduse njira ina. Ophunzira ake Ambuye Yesu akuti ayi bwanji tingoyitana moto kumwamba kuti waononge anthuwa. Ambuye Yesu akuti ayi osatero. Ambuye Yesu akukakamiza, ali nazo mphamvu ndithu koma sakukakamiza anthu ayi, sakukakamira ayi, akudusa dera lina. Ambuye Yesu satikakamiza. Chinthu chinanso chimene tikuchiona apa, ife amene tayitanidwa ndi Mulungu tili ndi maudindo osiyanasiyana, tili ndi mphamvu zochuluka. Tinazo mphamvu zochita zambiri, zinthu zambiri, pafupi zinthu zochuluka tingathe kuchita. Koma tichenjere, tisagwiritse ntchito mphamvu zathu molakwika. Yohane ndi Yakobo adapempha kuti bwanji tiyitane moto uchokera kumwamba uzawalange anthuwa, uzawononge anthuwa. Ambuye Yesu anati ayi. Ine ndi ine amene tayitanidwa. Nthawi zina tikapereka chiganizo kuwafotokozera anthu amene tikuwatumikira akhoza kutitsutsa. Tisagwiritse ntchito mphamvu zathu molakwika ayi, kuwawononga, kuwachita chipongwe, kuwakhaulitsa ayi. Tionetse chifundo monga Ambuye Yesu adachitira. Mtumiki okhala munthu wachikondi. Tizindikire nthawi zambiri anthu akapanga zosokonekera akamakanika kumvera, nthawi zamakhauli sakudziwa. Anzathu aku Samariya samadziwa kuti akulakwa pokana kwa Ambuye Yesu kuti adutse. Nkutheka kuti Ambuye Yesu akadadusa mdera lawo, sakanangodusa chabe ayi, akanatha kuchiritsa anthu awiri atatu. Paja Ambuye Yesu kulikonse kumene apita amachiritsa anthu. Nkuthekanso inu ndine talephera kulandira madalitso wa Mulungu chifukwa nthawi zina tinawakaniza Ambuye Yesu kuti aduse padera lathu, tinawakaniza Ambuye Yesu kuti aduse m'mudzi mwathu. Lero pa nsembe yathu ya misa, pa mapemphero athu a tsiku la lero, tiye ndipemphe Mulungu kuti atithandize tonsefe kuvomera kuyitana kwake. Tipemphe Mulungu kuti atithandize kuti anthu amene adavomera kuyitana kwa Mulungu akhale anthu achikondi ndipo akhale anthu okondwa. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you.